Ja, hallo zusammen und seid gegrüßt zu einer weiteren Folge von Let's Play The Legend of Heroes Trails of Cold Steel 2. Wir sind mal wieder im wunderschönen Ymir, haben beim letzten Mal ein bisschen was geschafft. Wir haben die letzte Snowboard-Strecke abgeschlossen. Wir haben das letzte Training abgeschlossen auf der Courageous. Wir haben die North Highlands besucht. Wir haben 2 Missionen, die uns Oliver aufgetragen hatte, abgeschlossen und werden heute wahrscheinlich mit einer vielleicht nicht ganz so hohen Erfolgsquote weitermachen, weil es gibt gar nicht mehr so viel zu komplettieren. Ich bin jetzt gerade quasi nur dabei, die ganzen Gebiete hier im vermutlich letzten Kapitel nochmal abzufrühstücken, vielleicht nach der ein oder anderen Hidden Quest nochmal zu suchen. Und ja, heute steht dann unter anderem die Region in und um Ymir auf dem Plan. I heard that there's gonna be a big fight near the capital. I hope everyone back in... Was? In Ost will be okay. Ostel. Ich habe gerade Ostel gelesen und dachte mir, was will das Spiel? I mean, it's not like I'm worried. It's just, it sucks when people, you know, get hurt and stuff, you know? Ja, alles gut. Du kannst aber auch sagen, dass du afraid bist. Gar kein Thema. Mom, Dad, the old guy at the pub, man, now I'm stuck thinking about them all over again. Ymir's a real nice place, but I still wanna go home. Das ist, ja, leichter gesagt als getan, ne? Und Pellery, vielleicht mal ein paar versöhnlichere Töne heute? Bah. Oh crap, our eyes met. So you're off to liberate the capital or whatever, huh? You guys sure love putting on the tough guy act, don't you? I'm not sure you're in any position to say that. Oh, Reen. Der wird ja hier fast ein bisschen schnippisch, aber in ihrem Fall definitiv angemessen. Now, you listen here. Don't go trying to show off, you hear me? We're all just kids here, and don't you forget it. So if stuff gets too dangerous, scram, got it? Okay, so she was worried about us? Ich weiß nicht. And... as if I'd give a rat's ass about you. It's just that, you know, Uncle Carl used to give me some extra grub sometimes. Go on, scram, and don't even think of screwing up. Ich weiß nicht, aber deine Worte kann ich mir jetzt irgendwie nicht so wirklich zu Herzen nehmen. Ich meine, ich will nicht ausschließen, dass sie vielleicht auch ein gutes Herz hat, aber das Thema habe ich gefühlt in jedem Let's Play, ne? Es gibt immer irgendwie Erklärungsansätze dafür, warum Leute sich so benehmen, wie sie sich benehmen, aber ich finde, das sollte nur tolerabel bis zu einem bestimmten Grad sein und sie hat den Bogen für mich definitiv schon überspannt. Auch wenn es natürlich lustig ist, ne, so fluchende Charaktere zu haben, die ständig nur am Rumpoltern sind und so, aber am Ende finde ich die sympathischen, freundlichen Charaktere dann doch irgendwie cooler und hab da eher einen Draht zu, weil ich das unmöglich finde. Also gar nicht mal, wie sie sich uns gegenüber benimmt, sondern in erster Linie, was für einen negativen Einfluss die auf den kleinen, wie hieß der, Cargo ausübt. Ja, also aus mir wird kein Pattery-Fan mehr, es sei denn in Teil 3 oder 4 ändert die sich noch. Keine Ahnung. Oh, guck mal, wir haben wieder ein bisschen Mira angehäuft. Guck mal, langsam haben wir auch wieder Kohle in der Potte. Sehr gut. Hugh, it's so chilly this morning. We even had some ice fog roll in earlier. It was an impressive sight. Seeing something like that makes the cold worth it, if you ask me. It's a rather rare sight, even here in Ymir. Maybe it was a sign that something special is going to happen today. I wonder if that ice fog was a sign that something special will happen today. I hope so. Welchen Fog meint sie denn? Also mir ist nichts aufgefallen, auch in der letzten Folge nicht, aber vielleicht habe ich da auch nicht genau genug hingeguckt, weil da sind wir ja ein bisschen auch im Gegnergebiet gewesen, als wir da den einen Sidequest-Gegner auch aus dem Weg geräumt haben. Na gut, Shop. Ich glaube, es lohnt sich halt gar nicht mehr so wirklich in die Shops reinzugucken, aber irgendwie, weiß ich nicht, will ich nicht ausschließen, dass vielleicht doch irgendjemand nochmal sein Sortiment aufgestockt hat. Boy, it's chilly today, although we are almost at the end of the year, so that's no surprise. Might be a good time to pull all our heating equipment on display. My wife's got all kinds of weird stuff in storage, but who knows? Someone might find something useful. We've got all kinds of odd heating equipment in storage, hot water bottles, Orbital hand warmers. It's not going to get any warmer anytime soon, so I might as well put them out on display. Also so abwegig fand ich das, was du gerade aufgezählt hast, nicht, aber ja, ich sehe hier allerdings jetzt kein
keine Erweiterung des Sortiments. Also keine Ahnung, wie ich an euren strangen Kram komme, in Anführungsstrichen. So, lass mich kurz überlegen. Aber das heißt, bis zum Ende des Spiels kommen wir hier gar nicht weiter. Ich dachte nämlich, als ich das erste Mal hier vorstand, dass das erst, weiß ich nicht, 5 Kapitel später betretbar sein wird, aber ist es nicht. Bis zum Schluss bleibt es verschlossen. So, ich bin jetzt eine voll für mich unübliche Reihenfolge hier bei den Gebäuden abgegangen. Ich mache jetzt mal hier weiter, um wieder ein bisschen Standardnormalität reinzubringen. Guck mal, der hat nicht mal mehr seinen Verband. Zumindest rein optisch siehst du wieder fit und munter aus. Oh, jetzt kommt eine... Reen, we were just told what's about to happen. You're to take part in the liberation of the capital, yes? I'm sure you're aware of how dangerous this will be. More so than anything else you've done to date. I am. But this is our chance to bring the Civil War to an end for good. I know how you guys worry about me. But as a student of Thor's, I want to fight to protect my country. And as Elisa's brother, I want to fight to take her back. I'm sorry, but my mind's made up. I have to go. We knew you'd say something like that. That we did. You're not a child anymore. You've grown into a fine young man. And I have no intentions of stopping you. Do what you feel needs to be done. Bring Elise home and rescue His Majesty, Reen. I won't let you down. It's hard to believe just how much you've grown in these past 2 months. I think it may finally be time. You deserve to know the truth, Reen. Dad? There's something that I've been keeping from you all this time. I've wondered when this day would come, and now I believe you're old enough and mature enough to handle it. And so, once all of this is over, I will tell you all that I know about your birth. Darling, are you sure? I am. I'm sorry for not running this past you first, Lucia. But wouldn't you agree he has the right to know? And I'm sorry to you as well, son. I didn't intend to bring this up so suddenly. It's all right, Dad. I wasn't expecting you to bring up the issue now. But somewhere in the back of my mind, I'd always suspected there was something you weren't telling me. I see. You did? It's not like I had proof or anything, but I was found abandoned in a blizzard. Under those circumstances, a kid my age would freeze to death in a matter of hours. And yet Dad just happened to find me in the nick of time. I couldn't help but wonder if maybe there was more to it. I kept turning it over and over in my head, trying to figure out if there was something I was missing all this time. I see. I'm so sorry. We didn't realize you were suffering so much over it. I don't think it's something you should have to apologize for. I know why you wouldn't tell me. And besides, I feel like I've grown a lot in this last year too, personally. Thanks to Elise and everyone I've met at Thor's, I can finally feel proud of who I am. And that's why, no matter what happens now, no matter what you have to tell me, I'll always be your son. It's never going to change. I'd be lying if I said I wasn't looking forward to finding out, but it's not the big deal it once was anymore. Thank you, son. I was going to do that. Aww. I should be the one thanking the two of you. I feel like crying. I'm truly happy for you, Reen. Well, guess it's time to go. Take care, Reen. I know you can do it. Come back safely, all of you. We'll be right here to welcome you back. Right! Yes, you're right. I'm sure he'll be able to handle it. Indeed. All we can do is believe in him and pray that Adios watches over him from above.
Okay. Ey, cool, dass sie das nochmal aufgegriffen haben. That was unexpected. I didn't think your parents knew who your biological family was, Reen. From the sound of things, however, they don't know much more than that. You wouldn't happen to remember anything regarding your childhood before being taken in by House Schwarzer, would you? Unfortunately not. My earliest memory is waking up in this house. I was in bed, and Elise was by my side. Wait, no, that's not my earliest memory. There was something before that. Ey, das ist gerade so krass, dass das so in die Tiefe geht, weil das wäre ja komplett verpassbar gewesen. Das war nicht als Hauptstory gekennzeichnet. Und mein Gedanke war, dass die Antwort, die der Vater dem Reen jetzt halt schuldig ist, ne, nach den ganzen Sachen, die da in Heimdall noch bevorstehen, ich dachte für einen kurzen Moment, vielleicht wird das der krasse Abschluss von Teil 2 sein. Aber das geht ja gar nicht, wenn man das hier nur optional so hören und sehen kann, was hier gerade erzählt wurde. Deswegen, ja, ich bin gerade voll begeistert, dass das hier nochmal aufgegriffen wird. Oh, Idios, if you're listening, hear me now. Please allow this child. Ja, wer war das? Reen, are you all right? Oh, no, I'm fine. I think we've stayed here long enough. We should probably get moving. Das klang auf jeden Fall nach einem geistlichen Diener, nach irgendjemandem, der mit der Kirche verbunden ist. Also durch diese religiöse Anspielung, wobei ich meine, jeder 0815-Bürger könnte auch Idios drum bitten, irgendwas zu tun, aber so in die Richtung wäre jetzt meine erste Assoziation gegangen. It's hard to believe that it's been 12 years since I took you in. Time truly flies. Still, you've grown up to be a fine, upstanding young man. I want you to know that I couldn't be more proud of you. Good luck, Reen. I know you'll do yourself proud too. Thanks, Dad. I will. I couldn't be more proud of what a fine, upstanding young man you've become. As such, I think you've outgrown your father's advice. From one man to another, I will simply say good luck. Danke, danke. Nehmen wir mit. Nehmen wir an. Kann nur helfen. It's so nice to be able to sit and talk with your father like this again. Both of us have you in our thoughts, Reen. We know you can bring Elise home, and nothing would make us happier than to see both of your smiling faces together again. We'll be back, promise. Leave everything here in Ymir to us, and we'll leave bringing Elise home to you. May the goddess light your way. Nothing would make us happier than to see both of your smiling faces, home together again. Ich denke auch. Ich denke, das sollte sich einrichten lassen. Ey, ich habe gerade so ganz krude Gedanken. Stellt euch mal vor, am Ende ist Reen irgendwie der Bruder von jemandem aus unserem Team. Am Ende sind Alisa und Reen Geschwister. Ja, das wird nicht passieren. Das ist auch hochgradig unrealistisch. Aber ja, ein paar Gedanken kann man sich ja mal machen, worauf das hier hinausläuft, ne? Aber ich könnte mir vorstellen, dass Reens Background am Ende vielleicht auch mit Blick auf Teil 3 eine Rolle spielen könnte. Who knows? Also, ihr knowt das eventuell, aber ich knowe das noch nicht. Und ja, bin sehr gespannt, wie das hier noch weitergeht. Aber vor dem Hintergrund, dass es wie gesagt verpassbar gewesen wäre, kann ich mir dann wiederum doch nicht vorstellen, dass das hier für das Ending irgendeine Relevanz haben wird. Aber naja, vielleicht sind das auch nur zusätzliche Informationen und das wird nochmal anderweitig aufgegriffen gegen Spielschluss. Is it true that you'll be participating in the operation to take back Heimdall? That sounds awfully dangerous. No, it's not my place to stop you. I can see the resolve in your eyes. All I can do is pray for your success and wish you well. May the goddess illuminate your path, Reen. Thanks, I'll be back and I'll bring Elise with me. I promise you that. Look at you, Reen. You've grown so strong. It's hard to believe you're even the same person you were a few years ago. Go out there, follow your heart, and may the goddess light your path. Ja, und wehe, die hat nicht genügend Batterien dabei. Dann ist die Goddess. Die Goddess ist schuld, wenn alles dunkel ist. Egal, wohin es uns noch verschlagen wird. So.
We've decided to begin today's service at noon. Unfortunately, that seems to be exactly when the battle is due to begin. I did half expect this would be the case, but that just makes holding it all the more important. We can all pray for the war's swift conclusion, in addition to giving thanks for the year's blessings. I hope peace finally returns to this nation come next year. Ja, ich mach mal mit. Today we will pray for the war's swift end, in addition to giving thanks for the year. Of course, I'm aware you'll be too busy to attend. I'll say a private prayer for your success. Dankeschön. Alle denken sie an uns. Aber guck mal, so viele Leute, die für uns beten. An allen möglichen Orten. In den North Highlands war das ja auch so. Wenn es am Ende scheitern sollte, schieben wir das dann auf die Betenden? Schieben wir das dann auf die Götter, die uns nicht erhören wollten? Die vielleicht nicht stark genug waren, die Gebete in die Tat umzusetzen? Können wir das nutzen, um Sündenböcke zu kreieren und die Schuld von uns dann abzuweisen? Ich weiß nicht, komische Gedanken, ich weiß. I wonder how the Imperial family must feel about everything that's been going on. As sad as it is to say, I expect they feel they're being used as an excuse to wage the war. If there's anything they would want, it's the opposite. I can't even imagine the pain they must feel over all this bloodshed. I pray that they and Lady Elise are freed soon. If only I could do more than simply pray. Da, der nächste Betende. I can barely imagine how much heartache this war must be causing His Majesty. I pray that they and Lady Elise are freed soon. If only I could do more. Gut, das hat er schon mal gesagt. Ja, das betrifft wahrscheinlich einige und Her Majesty ist sicherlich einer davon. Und wäre mal wieder Zeit, hier vielleicht ein Gespräch zu führen. Aber jetzt gerade wohl alles nicht möglich. Hi. The end of year's cleaning going really well. At this rate, we'll easily be done in time for the afternoon celebrations. Right, back to work. I need to burn off as many calories as I can so I can stuff myself full of food. Ja, I still have yet to solve the great mystery behind Purple's bodacious body. How does it work? My theory involves all the calories she eats going magically to her boobs, but the logic is fuzzy. Oh well, the last thing I want to do is get fat, so I'd best get back to work and burn some of these calories off. Okay, kein anderes Thema in ihrem Kopf, ey. Es ist echt belastend, ein bisschen. Aber na gut, soll sie machen, soll sie Kalorien verbrennen und sich dann heute Abend so richtig gönnen, wenn das der Weg ist, den sie präferiert. Dann feel free to do it. Hallo Werner. I've been experimenting with new recipes as I always do. But since earlier this morning, I've had a strange, uneasy feeling in my stomach that won't go away. Thanks to that, I lost concentration and ended up ruining the food I was working on. I swear, that's not like me at all. Be careful you don't go making any mistakes like that yourselves today. I've had a strange uneasy feeling in my stomach that won't go away since earlier this morning. Are all of you going somewhere? Take care then. I eagerly await your safe return. Dankeschön. Am Anfang hätte ich noch voll die Hoffnung gehabt, ne, wegen seiner Recipe-Anspielung. Ich glaube, sowas hat er schon mal gebracht. Aber jetzt, wo wir alle beisammen haben, ist da nicht mehr so viel Thrill hinter der Thematik, sage ich mal. Maple forced me to weigh myself again. My weight's gone up, and so has my chest size. I knew this was going to happen. It's why I was avoiding weighing myself to begin with. Unangenehm. Einfach nur unangenehm. I need to try and burn off some calories with some good hard work. And I thought of that on my own. It's not because it's what Maple happens to be doing, honest. Ich finde es immer noch schlimm, dass sie sich auf dieses Thema überhaupt einlässt. Ich würde keine Silbe mit ihr drüber quatschen. Es sei denn, es beschäftigt sie selber und macht ihr auch irgendwie Spaß. Aber wer bekommt gerne freiwillig nonstop den Brustumfang und das Brustvolumen kommentiert von einer außenstehenden Person? Wer? Niemand. Kann mir nicht erzählen, dass ihr das Freude bereitet, dass sie da nonstop mit konfrontiert wird. So, dann fehlen jetzt noch 2 Gebäude.
Und dann können wir noch einen kurzen Blick in die Gegnerareale werfen. Ich glaube, Annabelle müsste auch draußen beim Angeln noch stehen. Und dann sind wir mit Ymir auch in Bälde durch. It's been a long time coming, but the year's finally at an end. I'm gonna get all the work the Baron gave me done by noon, so I can help everyone get ready for the festivities later. Gonna have to go for a nice warm bath before any of that though, it's damn cold today. Can't say I'm not worried about what's gonna happen on the war front, but celebrating New Year's is a tradition here. Gotta celebrate tradition when you can, but first I gotta get some work done. Ja, okay, gut, dass wir drüber gesprochen haben. Hello, was könnte ich hier nochmal einkaufen? Hier hätte ich jetzt auf 3 erhöht, aber wir sind hier noch gut bedient mit dem Zeug, deswegen kein Bedarf. Sounds like there's gonna be a battle over in Heimdall, huh? I suppose that's one way to end this year, the year. Still, with Elise involved, we can't pretend it ain't got nothing to do with us. So make sure you get out there and bring her home, alright? Good luck. Ja, danke. Things are relatively normal here in the village, but only just. Won't be fully back to normal until we have Elise back. So, good luck bringing her home, guys. Danke. Danke, danke. Also, ich bin jetzt schon wieder sehr viel in diesen Theorien drin, was gegen Ende passieren könnte und was eventuell nicht und alles und überhaupt. Aber irgendwie glaube ich, dass Elise eine zentrale Rolle einnehmen wird und dass sich das Thema um Elise, in welche Richtung es auch immer gehen wird, in den 3. Teil mit reinschleppt. Und die Frage ist auch, was wird mit Crow? Es gibt ja eigentlich nur 2 Szenarien. Entweder es gelingt uns, Crow wieder ins Team zurückzuholen und der ist dann in Teil 3 ganz normal mit Class 7 wieder unterwegs und wir werden gemeinschaftlich an den nächsten Herausforderungen arbeiten. Oder, ich meine, vielleicht wird es auch eine Class 7 gar nicht mehr geben, so in der Form. Vielleicht passiert da zwischendrin auch wieder zu viel. Oder wir schaffen es nicht, Crow zu holen und er wird in den darauffolgenden Teilen weiter auf der gegnerischen Seite sein Unwesen treiben und das setzt sich fort bis in Teil 3 und vielleicht auch Teil 4, dass Crow so eine Gefahr für uns darstellt oder auf der anderen Seite, auf der Gegnerseite mobilisiert. Luke's been out for ages now. I wonder where he's gotten to. We can't wait for him any longer though. We've got preparations to make. Here's hoping next year will be the year that this war finally comes to an end. Ich drück mit die Daumen. Going to have to be sure to pray next year's a good one. If you get the time to drop by for the celebrations, do pay us a visit, okay? Ich glaube, die Zeit werden wir nicht haben. Also kommt drauf an, wann es denn losgeht. Aber heute? Weiß ich nicht. Die müssten jetzt gleich anfangen, die Festivities. Dann würden wir mal vorbeischauen, aber sonst nicht. I've been asked to make the offering table for the celebrations later. I have to go and find a good tree to make it from. Today's probably not the best day to be doing it though. It's exceptionally cold out. Do be careful you don't catch colds yourselves. I believe you're heading off somewhere, aren't you? I'll be wishing you all a safe trip. Do try not to get yourselves hurt. Wenn du wüsstest, was wir vorhaben und wo wir als nächstes hinwollen, du würdest deinen Ohren vermutlich nicht trauen. Aber scheinbar weiß er noch nicht genau, wohin die Reise geht. Ist vielleicht auch besser so. Da muss er uns jetzt nicht wieder 10.000 Mal ermahnen, dass wir aufpassen sollen, keine Dummheiten treiben sollen, genug Wasser trinken, genug essen, viel Obst und Gemüse zu uns nehmen sollen und was man nicht alles so Leuten auf den Weg gibt, um die man sich sorgt. So, genau, da ist nämlich Annabelle mit ihrem, in Anführungsstrichen, Shop. Und sie ist dann auch die letzte, mit der wir hier heute sprechen werden. Also in Ymir natürlich. Und hier habe ich halt den letzten Fisch seinerzeit gefangen. Und ja, der ging schon klar. Dafür, dass es der letzte war, sage ich mal. Oh, my mouth's watering, imagining how succulent a piece of meat that big must be. I suppose I just have to find out for myself. Good luck finding another guardian. The one you caught might have children or even siblings. Enough of this idle chatter. I have work to do. Well, that got grim quickly. Still, she'll probably give up before too long, even if she is one of the strangest people I know. Was?
Sie als strangest people I know, da muss ich ja vehement widersprechen. Sie ist schon komisch auf einigen Ebenen, aber wir haben hier so viele merkwürdige Leute schon getroffen. Ich weiß ja nicht. This makes it the second time you've bested me, come to think of it. Perhaps I have to join the Imperial Fishing Club to keep my skills sharp and allow me to prevent future defeats. Wasn't she supposed to be on her way home? I guess her angler spirits completely pushed that thought out of her mind. This makes it the second time. This can get defeats. Okay. Ich mag Annabelle. Ich hoffe, dass wir Annabelle auch in den anderen Teilen wieder zu sehen bekommen. Aber ich habe das Gefühl, dass der Sprung zwischen Teil 2 und 3 extrem ausfallen wird, weil ich habe jetzt schon öfter gelesen, dass man Cold Steel so ein bisschen so betrachten kann, als wäre 1 und 2 halt ein großes Spiel, was zusammengehört, und als wären 3 und 4 halt auch ein großes Spiel. Und du hast ja die Pause mit den beiden Crossbell-Spielen noch dazwischen. Insofern, ich glaube, all meine Theorien, die ich ja aufstelle, werden sich am Ende alle nicht bewahrheiten, weil irgendwie am Ende alles komplett anders kommen wird. Irgendwie so. Okay, let me hear your report. Ja, guck's ja an. Ich rede nicht. Redepause für heute. Emir, far wherever you are. Well, that's everything. Keep up the good work, Reen. Dankeschön. Captain Tower. So, dann haben wir jetzt noch in Ruhr und in Keldik Zeug zu tun. Ich glaube, Keldik könnte sogar der nächste größere Ort auf unserer Liste sein. Nee, Ruhr ist es. Ey, ich habe so ein schlechtes Gedächtnis, was den Kartenaufbau angeht. Ja, Ruhr wäre als nächstes dran. Machen wir erst die Stadt. Ja, ich glaube, wir starten diesmal bei der Stadt. Und arbeiten uns dann an die Randbereiche durch oder vor. So, hier ist auf jeden Fall noch einiges los. Erstmal die laufenden Menschen hier abgrasen. I can only imagine how terrified the people of Heimdall must be right now. Though I suppose we were in a very similar situation ourselves not long ago. My heart goes out to all of the innocent people who are going to get caught up in all of this. Da bin ich voll bei dir. Spricht auf jeden Fall für dich. I can only imagine how terrified the people must be now, not long ago. Es spricht halt für sie, ne, weil es gibt ja mehrere Perspektiven und ich finde auch beide sind nicht verwerflich, ja, also no judge von meiner Seite aus. Aber es gibt halt Leute, die gucken auf sich und die gucken auf ihre eigene Familie und auf ihre eigene Situation und was passiert mit dem Ort, in dem ich lebe. Und dann gibt es halt Leute wie sie, die sich in andere reinversetzen und eher an das Leid anderer denken und gar nicht so für sich im Fokus haben, was vielleicht mit dem eigenen Hintern passieren könnte, sage ich mal, salopp gesprochen. Und deswegen finde ich das irgendwie schön, dass es auch Leute wie Drossel gibt. So, the Imperial Army and the Noble Alliance are about to clash for the last time. Maybe it's wrong to think about it like this, but it makes me sick knowing all of their weapons are from the same company. I guess a more optimistic person would see that as a testament to their quality, but it's hard for me to be happy about it. They say Rules had the same general stance on war since the Middle Ages. Never even thought about it until now. I just hope we can go back to living in peace before too long. Da bist du vermutlich in guter Gesellschaft. Wobei ich noch ergänzend zu diesem Thema sagen muss, dass Ruhr natürlich auch aufgrund seiner jetzigen Situation vermutlich sicherer ist als manch anderer Ort, den wir hier schon besucht haben oder noch besuchen werden. Insofern ist die Perspektive vielleicht auch nicht unbedingt vergleichbar und so ein bisschen Äpfel- und Birnen-Vergleich auch mit inkludiert. Sure, Heimdall seems far away, but this battle has everything to do with us. The capital's the center of the country's railway network, and if that stops, wave goodbye to shipping our stuff anywhere. I hope this battle doesn't end up taking too long. Ja, naja gut, wenn ich jetzt erstmal 20 Parts lang die ganze Welt bereise, um mit euch zu sprechen, dann wird es wohl noch ein bisschen dauern. Now that we're finally producing things again, the railway stopping would be a real black eye. Every time the future starts looking bright, something like this happens to darken it up again. Ja, so ist das manchmal. Versuch dir trotzdem deinen Optimismus nicht nehmen zu lassen, Dude. Kommen auch wieder bessere Zeiten. Na, Zink?
Hieß du schon immer Zink? Den Namen habe ich irgendwie noch nie so auf dem Schirm gehabt. A freight train with a large number of tanks on board just passed by. I can only assume they must belong to the 3rd Armored Division. What truly intimidating designs. I dread to think of how many fatalities they will cause when the battle begins. We're all Erebonians. What reason do we have to fight and kill each other like this? It's hard to feel any happiness when you know a battle is about to begin. It's even worse when you know that your fellow countrymen make up both sides. Das stimmt wohl. Ja, dem ist nichts hinzuzufügen, sagen wir mal so. Ich habe jetzt hier nur noch sie auf dem Platz und dann da hinten noch die Leute, genau. Grandmother took a liking to Linda while she was here, so she's really worried about her now. She's been stressing ever since she heard Linda will be taking part in the battle today. I'm concerned as well, but I wish she would just calm down a little. Vielleicht können wir ja helfen. Grandmother can come across as very grumpy and unpleasant, but she also gets emotional easily. I really wish she'd calm down. I mean, it's not as though Linda will be out on the front lines or anything. Ich wollte gerade sagen, also die Wahrscheinlichkeit, dass ihr was passiert, ist eigentlich eher gering, würde ich jetzt mal vorsichtig behaupten wollen. The battle's gonna be on the other side of the Schwarzdrake barrier. It ain't got nothing to do with us. Besides, whatever happens down there, we've got the chairman and a healthy provincial army to look after us. I'm telling you, we're gonna be just fine, so quit your worrying. I swear you all worry too darn much these days. We're gonna wake up tomorrow and everything's gonna be sorted out, I'm telling ya. Ich habe gerade voll das Déjà-vu. Ich glaube, die beiden hatten schon öfter mal konträre Perspektiven auf verschiedene Themen. Kann das sein? I've got some seriously bad vibes about this battle. What are we gonna do if the Alliance wins? We'd be stuck working for them all over again. I don't think I can bring myself to go to work today. No way. There's optimism and there's idiocy. So, things are getting worse and worse here. I don't know how you can just laugh it off like that. Also, eigentlich wollte ich dem Freke gerade zustimmen und sagen, ich bin voll auf deiner Seite. Aber ich würde mich, glaube ich, gerade dann so richtig in die Arbeit stürzen, um mich von den dunklen Gedanken irgendwie abzulenken. Ich weiß nicht, den ganzen Tag da nur rumstehen und sich den Untergang der Welt auszumalen. Ich glaube, das wäre mir irgendwie zu anstrengend. What you think? I picked a really good spot this time, didn't I? You picked one that was too good, dummy. I was worried about you. Sorry. I was all excited because I got better at hide and seek, but all I did was make Toddy worry about me. Oh, war ja nicht böse gemeint. Wollte das einfach nur einen guten kreativen Ansatz gehabt. Yeah, when did he get this good at hiding? I thought he'd gotten kidnapped or something. Yeah, he's still kinda dumb, so now I've just got another reason to worry about him. But he's... Achso, das ist neu. He might have gotten better at hiding, but he's still sorta stupid. I guess if he ever runs into trouble, I've just gotta make sure to protect him. Der ist genauso streng mit dem Lokomo wie die Kiki mit dem Alf in Ymir. Die beiden erinnern mich, also Alf und Lokomo, so ein bisschen aneinander. Weil die haben beide so Bezugspersonen oder Kinder an ihrer Seite, die ganz schön aggressiv sind in der Umgangsweise, wie ich finde. Und irgendwie teilen die für mich ein ähnliches Schicksal. The Rainford Group currently refuses to provide either faction with any weaponry. Unfortunately, that has no real effect in the short term, but as both armies are fully supplied with our weapons already. To make matters worse, the Alliance has that Azure Knight in their possession. The odds don't favor the Imperial Army right now, that's for sure. The 3rd and 4th divisions are on the move, but I don't know how I feel about their chances of victory. A difficult bloody battle is all but guaranteed though. We'll have to be on guard just in case things spread. Ja, beeinflussen können wir das ja eh nicht. Also wir als Class 7 schon, aber du vermutlich in deiner jetzigen Position nicht. Also
abwarten und Tee trinken, würde ich sagen, ne? So, dann lass uns hier mal gucken. Sieht aber nicht aus, als gäbe es hier irgendwas. Ich bin halt aus Teil 1 noch so ein gebranntes Kind, weil ich diese eine Hidden Quest da in... Wo war denn das? Wo du dann nochmal zu... War das Orof's Fort musstest, wo dann Anton da plötzlich stand nach irgendeinem Hauptstory-Event, wo ich niemals vermutet hätte, dass da irgendwie nochmal eine Mission sein würde. Und da stand er plötzlich. Ich wette, ich habe ja auch irgendwo an so einer ähnlichen Stelle irgendwas ausgelassen, wo ich nicht tief genug in die Dungeons oder in die Kampfgebiete eingestiegen bin. Today I'm gonna eat like I've never eaten before. It's been a month since I've actually been able to eat here instead of just manning the counter all the time. So leave me to it, okay? Ja, alles gut. I'm gonna eat like I've never eaten before. Who cares about whatever battle that's going on? All I care about right now is this food right here. Ja, das sollte man beim Essen auch tun. Das Ganze drumherum abschalten scheint dir zu gelingen. Ich quatsch mal nicht weiter mit dem und lenk den ab. Hehe, well, look at you. You seem to be enjoying yourself, Log. Oh, hey guys. Is it true that you'll be helping with the liberation of Heimdall? I can't pretend I'm not worried about how much danger you'll be in, but I know what it feels like to want to fight to protect your family, so I'm not going to try and stop you. Good luck. I'll be wishing you all the best. Thanks, Yuna. We'll make it through. I'll hold you to that. Be careful out there, okay? And good luck. I'll be wishing you all the best. Ich bin gespannt, ob wir hier im Headquarter die Mutter von Elisa antreffen und was die zu dem Ganzen sagt und was die uns so wünschen wird, wenn die uns überhaupt irgendwas wünscht. So, ach guck mal, hier kann ich Exciting Grills kaufen. Haben wir aber 11 Stück. Ich glaube, das brauche ich nicht unbedingt. Insofern belassen wir es dabei. Everyone's talking about this big battle that's gonna be going down around the capital. I sure hope all the folks over in Heimdall are doing okay. I know, I could go and get everyone to evacuate. It's not too late. I assume you finished the laundry then? Laundry, yeah, I get right on it. Not even the radio's been broadcasting details on what's gonna happen. If they're not gonna do it, then it's up to me. I'll have to go and get everyone to evacuate. Vance, I'll be expecting you to do the cleaning after the laundry is done. Cleaning, yeah, you know I'm good for it. Die muss man vielleicht tatsächlich ein bisschen vor sich selbst schützen, aber irgendwie finde ich die beiden sehr erheiternd, so im Umgang miteinander. So, okay, dann haben wir aber hier mit dem Diner erstmal auch alle durch. Dann geht's als nächstes hier nach oben. Hier, ich finde, die Ecke ist irgendwie super einfach zu vergessen, zu übersehen, wie auch immer, weil die so ein bisschen abgekoppelt ist vom Rest der Stadt. So, eine Person haben wir hier. Wie war dein Name nochmal? Celine. The radio says that the war's final battle is about to begin. It's supposed to be fought near Heimdall too. That's pretty far away, but I'm still feeling nervous. I should go out and find Todd. If I don't bring him in, he might end up staying out until it's dark. Heimdall's a long way from Ruhr, but that doesn't mean I'm not nervous. I'll have to make sure Todd stays in today. Ja, na eigentlich ist er genau vor deiner Türe. Wenn du einmal rausgehst und nach unten guckst, dann wirst du den sehen. Und hell ist es draußen auch noch. Also, falls das irgendwie zur Beruhigung beiträgt. Sie hört mir ja eh nicht zu. So, was ist bei Jackass los? Irgendwie habe ich gerade voll das Bild noch vor Augen, als Sarah hier das letzte Mal stand. Und nee, wirklich zuletzt stand Elisa, glaube ich, hier wegen dieser Taschenuhr-Quest. Aber Sarah, mit ihr konnte man hier auch mal irgendwie, glaube ich, ein Bonding-Event oder so initiieren. Das war, glaube ich, der vorletzte Moment hier in den Räumlichkeiten. It's a crying shame old Gwyn won't come back here. He just told me he'd leave everything around here to me, and that was that. Selfish old coot. Wouldn't kill him to think about how others feel sometime.
Maybe you should give that a try yourself before you start recommending it to someone else. Shots fired, würde ich sagen. Come on now, don't lump me in with a weirdo like him. I'm always doing the stuff he asks me to. If that ain't sympathy, I don't know what is. Okay. Well, either way, downtown Ruhr's like my backyard. You ain't got a thing to worry about here. I'll see if I can't make some progress on the thing Gwyn asked me to look into, too. Okay, nähere Infos dazu bekommen wir nicht. Ist vielleicht auch ganz gut so. Ja, die Frage ist, brauche ich jetzt hier irgendwas? Ich fühle mich eigentlich relativ stark, nachdem die letzten Kämpfe halbwegs gut funktioniert haben. Der eine mehr, der andere weniger. Lindbaum ist down. Laura, wenn sie mit vollen 200 CP um die Ecke kommt, ist gefühlt am Kleinhackseln von allen Gegnern. Vielleicht auch von denen, die noch kommen. Vielleicht auch mit Blick auf den letzten Boss. Aber ich glaube, so ganz easy Spaziergang Ponyhof-mäßig wird es dann am Ende dann trotzdem nicht. Our sales were finally starting to return to normal and now there's a battle going on over in Heimdall. It's preventing us from shipping goods around the country, so I can only hope it's over and done with soon. It's still anyone's guess when things are going to return to normal. Still no exporting going on either. Everyone was understandably excited when Ruhr was liberated, but the situation here could still stand to improve significantly. We do much better business in times of peace than times of war. I can only hope we can go back to those times soon. Ja, ihr als Laden. Aber Ruhr insgesamt wird wahrscheinlich auch zu den Profiteuren des Krieges gehören, wenn man auf die Reinford Company blickt, ne? Aber gut, er spricht aus seiner Perspektive wahrscheinlich. Ich meine, ja, das Haushaltsartikel jetzt nicht unbedingt gut gehen, wenn gerade draußen der Krieg herrscht und die Leute auch kein Geld haben und Angst um ihre Existenz haben. Das ist irgendwie klar. So, Meister, genau, so war dein Name. Ich erinnere mich dunkel. Einkaufen werden wir hier scheinbar nichts. There don't seem to be many airships or trains on the move today. If it were just one day, the effect would be negligible. Negligible, spricht man das so aus? But this is a city of industry. If no one here can ship out the goods they make to the rest of the world, this city is in for a rough future. As frustrating as it is, all we can do is hope for the best. The last thing any of us want is to go back to the way things were when this province was caught up in the war. Ja, der Einzelne kann das halt alles nicht beeinflussen, ne? Ich weiß nicht. Also ich meine, das ist auch keine Lösung, aber ich würde mich wahrscheinlich in der Arbeit stürzen und einfach mal möglichst früh schlafen gehen, um möglichst früh Gewissheit zu kriegen, weil diese Ohnmacht der ganzen Situation gegenüber, das wäre für mich, glaube ich, irgendwie das Schlimmste. Und dem kannst du ja nur entgegenwirken, wenn du für Gewissheit sorgst, indem du die Zeit möglichst schnell ins Land streichen lässt. So doof das vielleicht auch klingen mag, aber am Ende ist es, wie es ist. So, gute Frau, ich glaube, bei dir werde ich jetzt kein Geld lassen. Du scheinst auch nicht aufgestockt zu haben, genauso wie deine anderen Händlerkollegen halt auch nicht. Passt also alles zusammen. Is it true that Linda and her sister are taking part in that big battle today? What's the word coming to when girls their age have to go out and fight? The times we live in, I tell you. Well, if they must, they must, but you be sure to keep an eye on them. And don't do anything crazy yourselves either, you're still just students too. What sort of world do we live in where we have students fighting in a war? Just make sure you don't get hurt. That goes for both Linda and the rest of you. Wobei man sagen muss, also ich finde das auch nicht gut, nicht falsch verstehen, dass Leute in viel zu jungen Jahren irgendwie an die Front gehen, aber wir sind halt auch eine Military Academy, ne? Also wir sind halt jetzt keine BWL-Studenten oder Leute, die Geisteswissenschaften oder keine Ahnung studieren, sondern wahrscheinlich ein bisschen kampferprobter am Ende des Tages als manche andere Studenten, die es hier in der Welt, in der virtuellen Welt sicherlich auch noch gibt. Und also vor dem Hintergrund, ich glaube, das würde ich den NPCs, die hier ständig sowas sagen, wie sie jetzt gerade eben, das würde ich denen zur Beruhigung
auch so ein Stück weit mitgeben, darauf eben hinzuweisen, ne? Okay, warte mal kurz. So, also, Sachs. The Ragnar family told us to make sure that the airport was prepared for any emergencies. A reasonable request, really. We're far away from Heimdall, but you never know whether or not we'll be affected. But preparing for the worst only makes me more nervous. Still, someone's gonna do it, and I guess it's me. Ja, die Arbeit bleibt immer an den guten Leuten hängen. The Ragnar family told us to make sure that the airport was prepared for any emergencies. Reasonable request, achso, das hatten wir schon. Ja, okay, sorry, ich dachte, der sagt noch was Neues. All flights to and from the capital are cancelled due to the impending battle. It's also put our flights elsewhere onto irregular schedules. Explaining this to every single customer I see is true suffering. That hijacking incident is still fresh in our minds. We're not going to risk flying if our airships won't return safely. Now might be a good time to check the emergency handbook, actually. Ja. Du, also ich möchte mit dir auch nicht tauschen. Vor allen Dingen, eigentlich müssten die Leute ja wissen, was wir da draußen für gesellschaftspolitische Herausforderungen haben. Aber ja, du wirst trotzdem immer den einen haben, der seinen persönlichen Komfort über das Wohlergehen der ganzen Menschheit stellen wird und sich jeden Tag mit solchen Menschen auseinandersetzen zu müssen, das wird sicherlich an die Konsistenz gehen. Alright, there's the final checks finished up. I've given her main systems a thorough tune-up too, so she could be purring like a kitten. They told me there was a chance you might end up having to take someone on from the air while you're aboard. Should that happen, she'll be able to handle herself just fine. Good luck, looking forward to seeing you back here. Danke für deine Arbeit. Now that I've come this far, there's no way I won't beg you the rest of the way. Good luck, I'm looking forward to welcoming you back here safely. Mal gucken, vielleicht wird uns ein kleiner Finger fehlen, vielleicht verlieren wir auch irgendwie ein Bein oder unseren Verstand oder unsere Haare brutzeln weg. Ich weiß nicht, ob wir uns 1:1 so wiedersehen werden, aber wir tun alles im Rahmen unserer Möglichkeiten. Achso, hier könnte ich jetzt quasi von hier aus die Courageous besteigen. Sehe ich aber gerade nicht so den Sinn drin. Deswegen gehen wir mal wieder zurück und kümmern uns jetzt um die obere Etage. Ich glaube, das Monster in der Sachsenmine, das werden wir uns dann fürs nächste Mal vorknöpfen. Zumal wir heute mit der oberen Etage auch nicht fertig werden. Das kann ich schon mal prognostizieren. Es sei denn, da oben steht keiner, mit dem man reden kann. Aber das halte ich für eher unwahrscheinlich. Ja, hier ist nämlich alles wie immer ganz gut besucht. I knew Calvert was up to its eyes in economic problems, but I hear there's even been suspicious activity over there lately. They're not thinking of invading Crossbell, are they? They wouldn't, right? Ey, wenn du das so fragst, dann bin ich mir selber nicht so ganz sicher und denk schon wieder an Trails from Zero. It's even harder to predict what will happen on the world stage now than ever before. I wish this war now than ever before. I wish this war would end. Dito. The RF group's working on getting exports going again, but if Crossbeck gets invaded, there's no point. I wish this war would hurry up and end itself so we can start piecing things back together again. Ja, nee, ich glaube, das wird noch ein bisschen dauern. Sonst hätten wir nicht noch so viele Teile und Spiele, die im Anschluss folgen würden. According to our intel, the 3rd and 4th Armored Divisions intend to set themselves up 40 Selge away from the capital. Meanwhile, the armies of General Leguin and Brigadier General Bardias are getting ready to try and repel them. It's going to be a tough battle indeed, fought between the very finest on both sides. Even as far as we are, we'll need to make sure we're prepared for any possibility, however remote. The battle for Heimdall will be fought between the Imperial and Provincial Army's greatest soldiers. Try not to get caught up in the middle of it all. Aber genau da wollten wir hin. Genau in die Mitte. Oder zumindest dort, wo Crow ist. Aber der wird wahrscheinlich mitten im Geschehen sein. Deswegen werden wir da auch hin. Aber das sagen wir dem lieber nicht. Here, my department's finally looking healthy again.
Weapons for individual use are selling particularly well, what with the concerns over the war and the tough monsters around. When you think about the sales coming from people being scared, they're a little harder to be happy about. My department's finally doing decently again, but it's kind of hard to be happy about why. Still, this group got its start as a weapons manufacturing workshop, so I suppose it was an inevitability that we would do well during times of war. Das war das, was wir vorhin schon hatten, ne, das Thema. Es gibt Gewinner und Verlierer und hier sprechen wir mit einem aus der Gewinnerfraktion. So ist das halt. Immer zwei Seiten einer Medaille, egal wohin das Auge reicht. You thought students are helping to liberate the capital, aren't you? That means Lady Angelica will be fighting alongside you. I bet she'll look amazing in the heat of battle too. Ja. I hope she gets those Alliance guys good. Well, she is so loud she'll hear us all the way from Heimdall. Ja. You better take good care of Lady Angelica. Make sure to back her up as she gallantly strides across the battlefield. Das wird natürlich unser Hauptaugenmerk sein in einer Schlacht um Leben und Tod. Gar kein Thema. Good luck, Lady Angelica. We'll be supporting you all the way. Ich glaube, darauf kann sie sich tatsächlich verlassen. Vielleicht solltet ihr irgendeinen Motivationsbrief schreiben oder so oder ihr ein Glücksbringer-Amulett schenken. Wobei fraglich, ob sie das tragen würde. The freight trains carrying the 3rd Armored Division and their tanks just passed through Ruhr. It seems it's almost time for this war to come to an end. All that's left is to wait and see which side will come out on top. History is written by the victors. Whoever wins this battle will claim that their cause was truly just. I look forward to seeing which side that will be. Ich weiß ja nicht. Schwierig, aber prinzipiell hat er sicherlich recht. I'm still stunned by how completely the Imperial Army managed to turn this war around. Still, I can hardly imagine Rufus Albarea is willing to take this lying down. I can hardly wait to see what trump card he most assuredly has up his sleeve. Den gibt's ja auch noch. Es sind so viele Leute hier involviert, wo es so super spannend wird, wie das Ganze hier zu Ende geht. The way that Rufus Albarea split the Imperial Army's armored divisions was nothing short of spectacular. I can't imagine he doesn't already have some plan up his sleeve to deal with the current setback too. Irgendwas wird da noch passieren. Ey, wie viele wichtige Leute haben wir da involviert? Wir haben Crow, wir haben Elise, wir haben Rufus, wir haben Vita Clotilde, die da sicherlich auch noch eine Rolle spielen wird. Wir haben den Duke Cayenne. Wir haben Oliver. Ey, ich glaube, auf das Ende bin ich richtig gespannt. Also richtig. Just when I thought things were settling down around here, everyone's all worked up about another battle. Technology is supposed to make people's lives better, but it always ends up bringing them more misery like this. I was always convinced that developing new technology was a wonderful thing. Now I'm not so sure. Ich mag den Kleinen. If we didn't have soldiers or orbit tanks, this would have been a very different war. Maybe it wouldn't have happened at all. I'm starting to wonder if coming up with new technology is really such a good thing after all. Der ist so reflektiert, der denkt so erwachsen. Also eigentlich ist es auch irgendwie bedauerlich, dass dem so ist. Hatten wir ja auch schon das Thema mit ihm, aber ich finde, der hat so sinnvolle, rationale Gedanken. So, es ist alles so nachvollziehbar, seine ganzen Denkstrukturen. Wisst ihr, was ich meine? Who do I want to win? Easy, gotta be the Imperial Army. I mean, putting aside what the Noble Alliance did at the mine, they worked with actual terrorists. But what really pushed me over the edge was the fact that they kidnapped Princess Elfin. They've got no damn right to protect His Majesty. If you ask me, the Noble Alliance would use their power for their own selfish goals. They've been nothing but cowards since the war began, and they won't change now. No way I'd ever support them. Deine Position ist auf jeden Fall klar. Aber scheinbar haben wir ihn ja auch gefragt. Zumindest hat er das Gespräch so eröffnet, als würde er auf unsere Frage quasi antworten.
Hello, old lady Natalie. Everyone seems so concerned over the upcoming battle. I can understand why, but I don't think there's any point in getting all worked up about it. Our ancestors lived in times just as tumultuous as these, and they made it through all right in the end. If we remain calm, so will we. Oh, warte. Ich wollte mich gerade an der Stirn kratzen und da läuft sie einfach weg. The city has been drawn into war before and it will be again, but our ancestors endured and lived to tell the tale. If we remain calm, so will we. If we... Ist das nicht irgendwie falsch? If we remain calm, so will we. Naja, okay, vielleicht habe ich es auch einfach nur falsch betont. Na, ihr zwei Hübschen. Oh. Oh, hier passiert was Größeres. I'm starting to feel like it's never going to get through to you, no matter how many times I explain it. You know, now that I think of it, I think this is that purple-haired maid's hometown. I saw her walking into the Rainford building the other day, and she's just as dreamy as she ever was. Oh, is that your girlfriend or something? Of course not. I've never even held hands with her, or stared deeply into her eyes, or even asked her her name. So she's a total stranger, right? But she served me some amazing food while wearing an apron back in Trista. And the way she smiled when she handed it to me, she's my goddess, I just know it. Okay. My head feels so weird all of a sudden. Now I'm depressing myself again. What do I do, Ricky? How am I supposed to contain all of this overflowing passion? Am besten erstmal ein Gedicht schreiben. Das wäre ein Anfang. Oder ein Lied oder so. Nee, der hat aber Gedichte immer geschrieben. Poems hieß es doch, oder? I know, maybe I'll rekindle my old dream of becoming a poet. Not only would it impress her, but she'd be my inspiration. Winter's frost thaws, and the sounds of paradise fill the air. Yeah, there we go. I'm a natural at this. Ja, der ist schon wieder voll in seinem Element. Was? This morning, Anton just blurted out that he wanted to become a street-performing poet, whatever that is. And there's another day of my life completely wasted. It's actually pretty funny seeing him go from being on top of the world to crushed under the weight of it. If you were a real friend, you'd be suffering together with me. Hä, was sind das gerade alles für Stimmen? I hope the two of you find happiness together. Was sind das? Sind das jetzt Stimmen aus der Bevölkerung oder was? Oder erinnert er sich an Leute, die das irgendwann mal gesagt haben? Oder I'll get going then. I'll see you at Heimdall's airport. Oh Mann, ey. Sorry, but I think that maid's too refined to be affected by any poems that come from your head. What? Das weiß er doch gar nicht. Ricky, did your memories come back? Hey, no hugging allowed. Ach, stimmt. Der hat doch sein Gedächtnis verloren. Das habe ich jetzt gerade für einen kurzen Moment voll ausgeblendet. Aber scheinbar hat sich jetzt was getan. Oder liegt Ricky falsch? Achso, ich kann mich wieder bewegen. Hä? Das ist irgendwie komisch, diese ganze Situation hier gerade. Rick is finally back to his old self. After all this time, he's finally back. Okay, dann war wahrscheinlich diese ganzen Zitate gerade Erinnerungen, die zurückgekommen sind, oder wie? Cut that out, it's seriously embarrassing. Ach, Rick is finally back to his old self. After all this time, he's finally back. Ja, ich glaube, wir haben es verstanden. Aber ich mag den Enthusiasmus von Ricky irgendwie. My head still hurts, but I've got most of my memories back at least. I can hardly believe that Anton being an idiot was what brought them back. Well, whatever, I should probably be thanking him. It sounds like he's been really concerned about me this whole time. Ja, das war er. My head still hurts. Brought them back whole time.
Okay. Gut, ihr Lieben, dann, ja, war das jetzt hier nochmal ein bisschen Aufregung zum Schluss. Wir werden beim nächsten Mal hier auf der oberen Ebene nochmal die ganzen Gebäude inspizieren und dann in die Sachsen Iron Mine gehen und am Ende vielleicht noch die anderen Orte zumindest grob hier um Ruhr herum abklappern und uns dann auf der großen Karte weiter gen Süden begeben. Auf jeden Fall bedanke ich mich fürs Einschalten heute und würde mich sehr freuen, wenn ihr auch beim nächsten Mal wieder mit dabei seid. Macht's gut und bis dahin, wenn ihr mögt. Ciao!